PhonePe apps ni ching yo chung invite link share khe khe ye chung unlimited income brekhe chung nouh wo tong ye income khe yag nai chini mobile smartphone bai. Tini bo video so ang nrao no phnuh ye ri nai step by step brekhe ye chung chini mobile smartphone bai nouh wo tong ye chung rang income khe mai. Khe abo no siyagnai ni baoh ye nrao videos no raisa mo nching kathaoh ya jora nai di, khe tre channels no bo subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung choungmo videos nrao buskang wo pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh wo chung nailai naigra na, brekhe ye chung PhonePe apps ni ching yo invite link share khe khe ye chung rang income khe yag nai abo joto suh process rao no. Khe abo ni baoh ye taoh wo chung poila wo chini PhonePe apps ma khusa nai, bo nrao nai nuh khna PhonePe apps. Khe bo PhonePe apps ni link ang videos description box wo ri ye tong ou, nrao description box wo check khe di, nrao aro wo link mai nai, nrao aro link wo click khe ye bo ma apps no nrao download khe la mai nai. Khe taoh wo ang bo PhonePe apps khusa ri nai, khe bo no khusa ri ha. Khe taoh wo boro nrao ni lock screen password boro nrao ri ri di, khe taoh ang boro aini fingerprint ri ri ha. Khe nai di taoh wo boro bodei khe phai nai. PhonePe account brekhe khusa nai ba account brekhe snam la nai, abo no nrao si ya ong ye tongmi ha sing khe nrao videos nai mai nai. Videos description box wo abo ma videos ni link pho ang nrao no stao ye ri toi nai. Nrao check khe ye abo videos no nai ye nrao PhonePe account brekhe khusa nai abo rung ya ong ye tongmi ha sing khe nrao nai ye snung mai nai. Khe phai di taoh wo chung nailai na, invite khe ye chung brekhe rang income khe nai PhonePe apps ni ching yo. Khe chung invite khe nai ni baoh panda wo nrao boro nai nuh khna nai di, boro gbangma option tong ou. Khe boro nrao nai nuh khna boro PhonePe Wallet, Rewards, Refer and Earn, Rs 100. Boro nrao keha option nai nuh khna bo Refer and Earn hingmo. Khe bo Refer and Earn hingmo nrao boro click khe ri di. Boro click khe khe bodei khe interface phai nai. Hing khe boro nrao nai nuh khna boro srai srai soi tong ou, Earn Rs 100, invite your friends to PhonePe and get Rs 100 cashback when they do their first payment using UPI. Khe boro bodei khe soi tong ou, boro wo nrao nini klahapa brehapa rao no ba nrao ni friend rao no nrao invite khe ye boro nrao brouh keha ni 100 rupees boro nrao income khe mai nai, instantly nrao nrao ni PhonePe wallet wo cashback mai nai. Khe invite khe nai ni baoh ye jang tola nrao option nai nuh khna nai di boro wo WhatsApp, Instagram, SMS, hing khe tre boro tre bo option bangma tong ou. Bo more hingmo nrao click khe ha sing khe bo more hingmo click khe di. More hingmo click khe khe boro wo nrao buktui buktui dei khe hoih mai ba buktui buktui dei khe bo ma link no nrao share khe mai, boro pah ha option boro khusa phai nai. Khe nrao nai nuh khna boro nai di. Boro gbangma option phai ou nai di. Facebook, WhatsApp, joto suh boro wo apps je nrao nrao ni invite link no nrao share khe maimo gbangma option tong ou. Khe nrao buktui dei khe nrao ni klahapa brehapa no hoih mchu nrao boro select khe ye WhatsApp dei nai khe WhatsApp, Facebook dei nai khe Facebook, boro nrao select khe ye nrao invite link share khe mai ou. Hing khe abo invite link je nung share khemo, abo link wo nini pal click khe ye bung PhonePe account khusa ha sing khe nung 100 rupees cashback mai nai. Hing khe bodei khe nrao nrao ni PhonePe apps ni invite link no share khe khe nrao boro wo rang income khe mai ou nrao ni mobile smartphone bai. Hing khe bo samung no khe nai ni baoh ye nrao nrao ni rangkhau pho spai tong ni nang ya, bo invite link no share khe nai ni baoh ye nrao rangkhau pho spai tong ni nang ya. Akhe je nrao ni pal rao je nrao invite link share khemo, brao pho no PhonePe account snam yag nai ni baoh ye rangkhau pho invest khe tong ni nang ya, free yo khe ye account snam ye lamai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao je nrao bsa ha mchu nrao boro invite link share khe ye income khe mai ou, boro unlimited income khe mai ou. Nrao sala ni brouh khrouhba no nrao ni invite link share khe ye nrao PhonePe account khusa ri ha sing khe nrao 500 rupees mai nai, abo dei khe nrao invite link share khe khe ye income khe mai ou. Khe nrao invite link share khe ye rang income khe nai ni baoh panda wo poila wo nrao skang PhonePe account ma khusa nai, khe abo ni baoh panda wo nrao videos description box wo ang PhonePe apps ni link ri ye tong ou, abo link wo nrao click khe ye skang account khusa la di, nrao account khusa paimo ni yakgu wo nrao pho invitation link share khe ye nrao rang juganaima ni samung no raisa mai nai. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna ye, brekhe ye chung PhonePe apps ni ching yo invitation link share khe ye rang income khe mai abo joto suh process rao no. Khe tini ni videos le bo no, bo videos no nrao chá yag ha sing khe nrao videos no like khe di, khe tre channel so bo subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung choungmo videos rao no buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chima lai phi na tre buskang videos wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.